União Bíblica mak movimentu kristaun ne'ebé servisu hamutuk ho igreja lokál, hodi fó koñese novidade di'ak kona-ba Jesus ba labarik, joven i família tomak, i enkoraja sira hodi hasoru Maromak direta liuhusi Maromak nia liafuan i orasaun loron-loron. União Bíblica hahú husi Señór Josiah Spires iha Inglaterra iha tinan 1867. Nia fahe Maromak nia liafuan ba labarik sira, uza maneira ne'ebé fasil hodi sira komprende. Agora, União Bíblica sai nu'udar movimentu globál ne'ebé eziste iha nasaun 130. Agradese ba Na'i tanba União Bíblica hala'o mós ministériu iha Timor-Leste durante tinan 10. União Bíblica Timor-Leste, ka UBTL, hala'o ministériu hanesan programa ba labarik no juvenil iha komunidade no eskola. UBTL mós fó treinamentu hanesan kursu Bíblia no treinamentu kona-ba ministériu ba labarik. Agradese ba Na'i tanba tinan-tinan UBTL bele kolabora ho organizasaun kristaun sira no igreja oioin hodi organiza konferénsia Loron Bíblia Nasionál. UBTL mós hala'o ministériu publikasaun ba literatura kristaun nian hanesan livru estudu Bíblia Mai Koñese Jesus husi Evanjellu Marcos ho ninia livru matadalan, Fundamentu Ualu ba Fiar Kristaun nian ho ninia livru matadalan. Livru oan sira ne'ebé aprezenta oinsá Bíblia fó resposta ba pergunta sira ne'ebé bazeia ba kultura hanesan saida mak akontese ba ema mate, no ita presiza ta'uk ba malisan ka lae. Oráriu lee Bíblia tomak iha tinan rua nia laran. Livru devosionál Moris ne'ebé Hetan Bensaun, tuir Jesus nia hanorin iha foho leten husi Evanjellu Mateus. Bíblia ba labarik, dezeñu boot husi istória Bíblia nian i ninia kurríkulu. No Bíblia infantíl. Ikus mai, UBTL mós envolve iha ministériu média no múzika. Mai ita hotu hahi'i Na'i, liman loos liman karuk, ain loos ain karuk. Ami husu ita-boot sira hola parte iha ministériu UBTL liuhusi orasaun, serví nu'udar voluntáriu, ka suporta iha parte finansiál. Agradese ba Na'i ba ninia liafuan. Mai ita hamutuk promove lee Bíblia i moris tuir Bíblia, atu ema barak liután bele hetan transformasaun iha Kristu.